Wangpeng 2026 June le tarik 5 tiapu ngaolan üwangpa me All Nagaland Private School Association, ANPSA she short me imante kenang. Hatüo teman Naga kahtok me ngohpu private school khongkümpu iman shüpjemyange Naga sokali te hüke iyangki. Naga kahtok me Hindi hüyange English hüyange jam ünyu local language leppu jam me Konyak, Ao she pu language ngohpu ki-a. Tüo local language hei ünyu English pa hükoko yahlak jingne ikei. Hüyangpoi Hindi pa optional. Yahupu ma Hindi yahupa Hindi yahlak ünyu local language yahupa local language yahlak she hüke lingkei she sokali te teman Naga kahtok me ngohpu Private School Association lan-e hükepu hüke shingne tamnang. Nyi shepupa me Fate of Nagas lan-e ipu-a Naga political implement ne yemeng jingne she tüo political, Naga political solution tüo yephapu jingne she Fate of Nagas lan-e peaceful rally ngohlak shinang, chingyang ya lamkeng te imante solution yahkei she wanne kemlak she ipu ngenang. Tüote Dimapur me ngohpu police lan-e ipu-a khakshu-a tüo CP office mepu permission tüo te yonge ülong lai-e tongyange nakshih hüke-a rally ngohlak kongpong sheyangki, ünepa jam ünyu hang tüo clock tower shong mepa no hüke-a rally ngohlak jingne she yetam sheyangki, sokali lan-e ünepa jam ünyu pheile yengkheipulan dukan kihpu, yeji kema pheile yengkheipu gari kem yongpu tüolan to yepokpe yong meiye sokali ngaokeng kih-a protest ne menglak kih-a üngwan-e kemwante kahta mei-a phao japu yengailak kongpong sheyangki, ünepa jam pheile yengkheipu gari nang ya dukan nang ya tüolante poknopu hango yenanglak kongpong she ünepa jam sokali lan-e CP office mepu hüke-a iman-e nyanyang phei tüo yahlak kongpong she, permission yahlak kongpong she, written permission yahlak kongpong she ipu hüke shingne tamnang. Tüo iman-e hüke-a chingyang lamkeng te üngwan kemlak shepu-a June tarik 22 nyih hüke-a kemlak she Fate of Nagas lan-e ipu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me Angami Youth Organization, AYO she short me nang, iman-e Jotsoma she minpu nyoijing ja me hüke-a ju te nyi phanne lümyange mapu kahtalan lao jonyang pheilan hüke-a yu hüke kali me ok ngohpu jingne she Angami Youth Organization lan peiyange tongwante tüome la jonyang pheilan-a hüke-a lo taiyangki sheyangki, iman-e tonge hüke-a shewangman te mo. Tüo jingne she iman hangkipoi she teyange jike tokke haiya gari pa eppe lei shipu te yu khakma hanyang wangki sheyangki. Tüote Angami Youth Organization lan ipu-a taowa paramilitary force lan ki nangki she iman-e ke mongshu teyangki sheyangki, ünepa jam no hüke-a law enforcement personnel lan-e hüke-a jonpu te iman-e Angami Youth Organization lan-e yonge yaole-a condemn ne mengyangki sheyangki, sheyange jam no tüo iman-e seize ne mengpu yu hei sheya iman office me hüke-a angyange seize ne mengyangki she ipu hüke jaine tamnang. Taowa May 29 nyih. Lüm shepupa me NSCN GPRN Chakhesang region me ngohpulan-e ipu-a iman-e hanghipa intoxicant she nang jokkemokpu hahying she ipu me khongküm me omnang, tawai yu shemelam pe omnang, tüo yao leipu ünepa yam tüo yao ne yah kem yongpulan aoyin ngohyahpei imante iman-e yelinglak jingne sheyangki, sheyange iman-e tüokema sokali lo me ngohpu ke-a iman-e saja phalak she nang. Sheyange jam no iman-e jam no public lante ipu-a India sipahilan-e sponsor ne mengyange tor kipu te yah tai. Lepu jam me student lan, laineo nahalan hüke yah tai. Ünyu hüke yah iman mu ye hüke shepu-a taowa wanglam me sham mei shu ja she ipu ngenang. Hangne she kema tüo aoyin hüke kem yahpei yoi risk me hei kemlak ünepa jam no, hüke üm me, Assam Rifle lan kihpu tor te tailak jingne iman-e shinghei ngen ngaiya, phala shala ta ngai iman-e ngailak ja she ülao nyoijing te hüke yah kem hüke potangpu taowa, meiyang meipu yeje ja she tüoke yekemlak jingne she public lan te hüke NSCN GPRN Chakhesang region lan-e ipu hüke shingne tamnang. Sheyange üne-o iman-e ipu-a, jashan-e hakpa yangpoi, ünepa jam, jashan-e toipa yangpoi, pheilei yepa yangpoi, kahtapa yangpoi, tüo aoyin me tüo jokmokpu yawe leipalan ngoiya pei, tüolan te iman-e ja ke shashai phalak she iman-e ngaokeng lepu hüke shingne tamnang. Peli shepupa me June tarik 4 nyih Nagaland Gaonbura Federation, Naga kahtok me ngohpu gaonbura lan iman-e, iman federation, iman group lan-e ipu-a, Kiphire me ngohpu gaonbura lan-e Collections of Annual Employment Tax for Underground Group sheyange iman-e sai sheppu jingne she, underground te phalak jingne iman-e sai sheppu jingne she, Naga kahtok me ngohpu gaonbura lan-e iman te hüke hangte saipu taowa yeshu ja she iman-e iyangki sheyange hanghipa jingne saipu tüo clarification, hanghipa jingne saipu, aohe ite saipu tüo Nagaland me ngohpu gaonbura lan iman group, Nagaland Gaonbura Federation lan te iman te ilak jingne she iyangki, hanghipa jingne saipu, hang jingne saipu tüo iman te tüo jaoshe itamlak jingne she iman-e hüke iyangki. Üne-o tüo saipu-a sokali wanglam mo taowa amo yeshu ja no gaonbura lan jing right tüo hüke sailak yenang ja she Nagaland Gaonbura Federation lan ipu hüke shingne tamnang. Nga shepupa me 73rd Plenary of the North Eastern Council, iman hüke-a North East me ngohpu ipa sheipalan jemwante, teman jing Chief Minister Rio ipu-a, AIIMS she minpu tüo hospital India me shemeipupa tawai nok ngohnang AIIMS she minpu-a, tüo Naga kahtok me linglak jingne jankhu she iyangki, ünepa jam no Kohima, Chümoukedima, Dimapur hüla lam me, 14 te ngoi she flyover tüo Dimapur Hong Kong Market shongepu tüo wang me hüke-a thalai ne mengyange lam me wang me gari-o kem, phangpu kempu tüo kih-u lipu. Tüo 14 ngoi she linglak jingne she jampha sheyangki. Ünepa jam no Foothill Road hei tüoyingkipu linglak jingne hüke-a teman Naga kahtok te jampha sheyangki, sheyange jam no teman CM me ipu-a disputed area, Assam-a Assam jing ja she ünepa jam no Naga, Naga jing ja she hüke mokpu nyoi me min nga ngaipu tüo toishao shemei shemei she linge tainang she teman jing Chief Minister hüke yangki she ipu hüke shingne tamnang. Wok shepupa ngaolan me nyih 4 nyih 5 mong te ngai nyih me wangyange hüke-a teman jing North East nyoijing te, nyoijing te hüke-a waikei yengyongpa nangki she India me hüke-a jutwan shempu IMD lan-e hükepu shingne tamnang. Nyit shepupa me Bishnupur District, Manipur me kahta shekone tanyi hüke-a imnyi hotel te peiyange ngohwante imnyi shinghei ngen jingne she imnyi chingha ngao me teyange ine tanpa i sheko te hotel malik sheshao me yakpha khao leipu jingne she tüo naoya i sheko-e ite i toilak kei she suicide ne menglak kei she hüke-a nyit jonyange ngaiwante ine tanpa hüke meimei ta she i sheko yelak jingne she i nyingnying ke ya nyingnying ke ya yoi te nyit teppe li kema li pha ma mongpu ine tanpa hüke ta she lük ta shipu te ine tanpa te tep nyit teppe toiyangki sheyangki ün nyitpa jipangpa me tüo Moirang she minpu hotel me mi tapen nyih tüo jingne she tüo naoya police lan peiyang phei me tüo naoya tongwan police lan pei tongwante tüo naoya iye hüke-a janyangki sheyangki English ngao me confess ne mengpu shilak hüke-a ünyih iye penpu ja i toipei she police lan sheshao mo hüke-a jaosheyangki she ipu hüke shingne tamnang. Ünepa jam ülaopa case me jam no, Thoubal she minpu district Manipur me, sipai lan-e, police lan-e, hüke-e, yu yaopu, tawa yaopu lante hüke-e, jike kemwante, MT Naopi she minpu nyuyong ja, wangpeng 39 ngoipu nyuyong-a, tüo police constable ja te nyit teppe toiyangki sheyangki. Hüme, tüo nyuyong-a police lan-e phoyang ngohnang shinang ite investigate ne menglak jingne ite tok-e haiye ite hanghepa lam me ke teppu üno hangjingne she tonglak jingne she phoyange kümnok me ngohnang shepu ke shingne tamnang. Tat shepupa ngaolan me cancer te keplak tawai cisplatin shepu ja shepupa me, nyi shepupa me jam no carboplatin shepu, tüo tawai nyi hatpa nyi ngoi teki shinang India me short ne mengyang phei me, üjingha kümpu yaphan te peiyang phei me, tüo jingne she doctor lan-e yonge mongshange sokali te ngaoyangki sheyangki. Tüo tawai hangne short ne mengpu shi she lei iwante, Iran hei America, Israel iman hokpu jingne, tüo tawai-a hüke-e short ne mengpu shinang. Taowa hangke she iwante, shakjing mepa yong pheiwan hüyangpoi India te pei import ne mengpu ilak India te peiwantepa India pa tüo tawai phei-a nyai, ünyu shakjing mepa pheiwanpu jingne she, hokpu jingne jam nyoi tüo shaklak nyoijing mo pheiwan ünepa jam ünyu India mepa tawai phei-a kushi kushi te hangke ye-inpu jingne jam no, tawai phei ye-inpu jingne, tüo company lan-e meyange yeshakpu jingne she, order yenangpu jingne she, yelingpu jingne she, India me tüo tawai lam nyi hüke-e, cancer takpu te hüko koi wongpong ne mengpu tawai nyi hüke-e, kümpu yaphan me yewang yengoipe, English ngao me short ne mengpu ilak hüke-e short ne menge ngohnang shepu, hüke shingne tamnang. Tu shepupa ngaolan me TMC leader, TMC MLA, TMC tüo West Bengal me ngohpu politics party ja, political party ja te min ngohnang TMC. Tüo woipa-e West Bengal me nok welak ngin peipu, tüopu noktan japu ngin haja nga nga ha ngohpu jingne she, commission hüke hayang ngohpu jingne she, tenyih BJP khong ngaiyang phei me, nanga ke hangne hahpu tüo yahkei she, tüo, tüolaklan, public lan-e yu ne peiwante, lingphang me TMC MLA ülangpa tening fail ne meng, failpu, tüowa ke loyang wangke sheyangki, hüyangpoi hipak khakshu-a police lan peipu jingne she, tüo üyin yannepa yetaipe, yakyu yekappe, police lan-e, kümnok te, iman-e, pawa anglak jingne, public ke shatemat toipa ne she ke yah taiyangki shepu ngenang, tüo jingne she, woipalan-o, ükhong ngin yekulak jingne, ünepa jam no, kentinglak jingne she, ngainyim ye ao shingpu, West Bengal copy-e teman Konyaklan-o ngainok tüo jingne she, woipalan-o kenting ngohnang she monghamnang, ünyu yelakpe kenting pe-o she, hüke yoppe tonang. Shepupa me, Iran jing woipalan-e ipu-a, USA hei ünyu Israel nyi jemyang Iran phei hokyangki sheyangki, hüyangpoi Israel woipalan ipu-a, iman-e, tüo hokke wangpa February 28 nyih hok wangyangki, tüo ipa me hokpu me, Iran lan-e naoyangki she, Iran woipalan-e hüke ipu ngenang sheyange jam no, tüo Iran jing yengjing, tüome America lan jing ship hüke ngohpu iman-e jang üteiyangki she iyangki. Hüyangpoi USA tüo te lanyangki, iman-e tüo Iran jing yengjing shong me, tüo yengna shong me iman jing ship hüyange jam no, wangpu len hüke-a, tüo hok len hüke-a, pu-a, mei kem ngohnang ja she America lan hüke iyangki. Pen me ja shepupa ngaolan me, Iran te welüklak jingne she, America me, iman woipalan vote hanwante, Donald Trump jing iman Republican Party she iman jing party mante kenang, tüopu kahta 40 te ngoi she ite vote yehan. Iman 40 Iran pe, Iran te welüklak jingne yemongpu, Iran te attack ne menglak jingne yemongpu te, Donald Trump-e iman peli te, numan peli-a wolak wongpong yang, ünepa jam numan-a America te yekenpu lan yang, ünepa jam üne-o, numan-a hatüo opposition lan pheipa hangke jing ngaipu, ite hei jinglak japa she, tüola lüm te, hüke-a Donald Trump ipu shingne tamnang. Pen me nyi shepupa me Taiwan lan te welükpa-e, China lan-e welükpa-e, attack ne mengpa ngohpu jingne she, Ünepa jam üno China lan-e, Taiwan-a China hei ja China jing ünao ja iman-a China ne wek-e yala ja, ome yala ja she wante, Taiwan lan-o iman-e ship tüo yeng me sipailan kempu wehok yeng lin. Tüo to, tüo kipu te keplak iman country te welük ne pei keme sheyange jam no wang mepu peipu lin hei tüo in te keplak jingne she, mapu missile, bomb shemlam pe yonge sakyangki tenyih menyih tarik 4 June nyih hüke sakyangki shepu hüke shingne tamnang. Ünepa jam no North Korea mo hüke-a nuclear tüo bomb hokwante keplak tüo ja linge ngaiyangki she hükepu hüke shingne tamnang. Teapu ngao halan.